Magoen. Nyakang. O re se gotse se fetša ke eng? Go talalana. Jwang? A yone motho o tla mo o adima dilo tša gago. Mm. Iteki. A tsena go bina go tshwana le makhatsi. Ka teki tsala tša gago. Ene wena wa di babalela o di rekile moturo mo ntse o di lepaile wa di patala ka 3 months. O bina ka tsona a e di bala hlomatše ka moka. O tlo thaba. O na putsa tša go chepa. O madimile sekhipa ena o ya mashimong ka sona. Jo? Khipa sa gago. Oh. E mongwe o re nka dime makeup wa mona a o tsena go tšwa o tswile ka malesenkane o phumegile o sa hlole ka montong e leng ke marakwana go itše ko go talalana wa bona go hloka shedi nka dime motoro o tla o se ne le bone Jo motor mara wa dimela ee ke re batho ba dimang ba re sa mogwera ke saka nna mare ke fo la senyegile bale ke fo makala re mothelo kgwe a re thelela re ya kwa mothelong mokgotsi ba gona mothelo ke kae kwa motšhelong a o tša di tshwentše ma mokgotsi ke nyako a polokwane ke tle go tšhelela petrol aowa ke ne ditaere petrole ke nayo ka no tšhela petrole ke ntši ke ne petrole kgatse gana bjale phaka lela ka le alela ka morago la bene wa bona gore batho ba botla ka dilo tša mohutamang fo kgopela ga botse o se ka ofara nkare a nka go tšhatšha o ka se kgone ke kgopela mphegeletše polokwane motho a ra o tlo tšhela petrole monga motor e sego mokgotsi a o se ka tshwenyegane ya petrole yona ke e swere and-e one o rile full tank o kgoditše phantšharamo a ka go tšea go iša ga mapetšapetšane ore santse ya sebiseng pele ra wa ye servicing o tlo go thuša a wa iše sebiseng o adima motho phoma mo ya moletelong o bopikologa ka yona malokong kwa dihlweng ena ko tšea digwaya ka nto ya gago re sa tlo sekgotsi se sa tlo ba sona ai ka se sona wa bona ka re se ka talalana bathong re tlhompheng dilo tša batho gante ko re neto